¿Esto llaman fusil? Es un palo con tos, dijo el oficial español, alzando el arma torpe de un campesino y soltando una carcajada que raspó el patio de tierra. Mañana obedecen, o los cuelgo del portón. México obedece, siempre lo ha hecho. Sus botas brillaban, sus guantes olían a cuero nuevo, y a su espalda los tambores rimaban la burla. Tiro al aire, gesto de suficiencia, y un cigarro encendido que dejó una raya de fuego en la noche húmeda. La tropa imitó la risa. Chusma con machete. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlo sangrar. Esa confianza era pólvora mojada, y estaba a punto de prenderse. Corte. En el cerro, las manos tiznadas apretaban la madera astillada de los trabucos. El aire sabía a resina y a nervio contenido. Una vela protegida con un sombrero derramaba cera sobre una mecha corta. «Callado», dijo el mayor de los mineros, con los nudillos blancos rodeando la culata. El machete descansaba junto al pie, el filo bruñido con arena. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo, un clavo torcido haciendo de alza, y la fe de quien no retrocede. Bajo los encinos, respiraciones medidas, pólvora en latas de galleta, tortillas envueltas en papel parduzco. Llevaban semanas oyendo la misma frase: México obedece. Llevaban meses sintiendo el mismo desprecio bajar por los valles. Venían de ganar en otro continente y pensaban que aquí sería igual. No entendían este suelo. Cuando el lucero asomó, el cerro dejó de ser paisaje y se volvió arma. Antes, por la calzada de tierra, los cascos españoles repicaron altivos. «Firman y se acabó», dijo un capitán, aplastando con la bota una espina de mezquite. El olor a vino barato del almuerzo orbitaba su aliento, y el brillo de sus charreteras buscaba sol aunque ya caía la tarde. Habían enviado proclamas pintadas con tinta fresca: obediencia al rey, castigo a la insolencia. Pero cada proclama clavada en un pueblo era una espina más en el cerro. En las cocinas apagadas, mujeres molían pólvora en morteros con paciencia de lluvia. En patios sin voz, muchachos cortaban mechas de soga vieja y las guardaban en latas. «Desfilan mañana», dijo el corneta, mirando las sombras. Nadie contestó. Los grillos dejaron de cantar cuando la mecha tocó el borde del tubo. El silencio se hizo pesado como una puerta cerrada por dentro. El primer fogonazo no fue grande, pero fue seco y certero. La barranca devolvió el trueno con rabia, y la columna tembló como mula asustada. Las mulas comenzaron a encabritarse, las cajas de munición golpearon el suelo, y una nube de polvo con olor a pólvora se tragó los adornos. Un tronco, cortado a machetazos, bajó rodando y destrozó un tambor contra una roca. La risa se cortó en puntas. «¡Emboscada!», gritó alguien, pero la palabra se quebró cuando una piedra lanzada desde arriba, envuelta en trapo ardiendo, estalló contra una montura. El humo quemaba los ojos. En la altura, los campesinos dispararon de nuevo, sin apuro, con el ritmo de quien sabe esperar. Alguien mascó un rezo entre dientes. Otro apretó la foto difusa de un hijo con dedos tiznados. Nadie retrocedió. El cerro era un cuenco que devolvía rayo por rayo. Los españoles quisieron abrir abanico, manual en la cabeza, orden en la lengua. El monte les respondió con espinas y piedra suelta. Un caballo resbaló y arrastró a su jinete por la cuesta, el metal golpeando como campanillas rotas. El capitán buscó su seguridad en la disciplina, pero cada paso hacia adelante fue un ladrido de fusil viejo que no falló donde dolía. «¡Avancen!», gritó. Avanzaron, y el aire se volvió clavo. Vieron la sombra de un sombrero de palma asomarse y desaparecer como pez en río oscuro. Entonces entendieron que el terreno tenía dueño, y que ese dueño no firmaba papeles.
Pidieron refuerzos con la voz hecha hilos, y lo único que llegó fue más polvo, más piedras, más granos de tierra en la lengua. El tambor cayó. También el chiste. Esa noche, en el campamento, el olor a cuero nuevo se mezcló con el agrio de sudor y miedo. A lo lejos, sobre cada loma, una chispa, 2, 3. No eran estrellas, eran mechas. «Son cohetes de fiesta», dijo uno, buscando que el aire le creyera. No eran fiesta, eran señales que se iban cosiendo por los cerros como un hilo de pólvora. En el pueblo abandonado, un perro ladró a una sombra que no corría. En una cocina, la olla vacía sobre la lumbre apagada olía a maíz y humo viejo. «Mañana obedecen», repitió el oficial con menos aire y más garganta seca. La montaña no habló, disparó. Hubo quienes creyeron que todo acabaría a la primera descarga, que esa guerrilla sin uniforme iba a reventarse sola contra el miedo. Encontraron otra cosa: paciencia. En Cuautla, la tierra se volvió trinchera y la iglesia, bastión. «Los cerros hablarán cuando los cuervos», prometió un comandante realista, paseando su sable frente a la muralla improvisada. Lo que no calculó es que adentro había manos de herrero que fabricaban clavos para clavar el viento, y ojos de niño que aprendieron a cargar pólvora sin parpadear. El humo quemaba los ojos y metía una lengua amarga en la garganta. El piso temblaba con cada disparo, y las paredes, tatuadas de metralla, se quedaron en pie como muelas viejas. «Aquí no se pasa», dijo una voz ronca junto a una tronera. Y no pasaron. Los españoles llegaron con cañones limpios, ruedas engrasadas y banderas que no habían perdido color. El primer asalto fue como un desfile torcido, con pasos medidos que pretendían abrir la calle a golpe de reglamento. La calle respondió con lluvia de fuego cruzado desde ventanas, con tierra suelta que les comió las botas, con la campana de la iglesia repicando como si el metal tuviera dientes. Las mujeres llenaban cuernos de pólvora, los viejos afinaban las mechas con saliva, y los muchachos corrían encorvados con cartucheras que les golpeaban las costillas. Cuando la pólvora faltó, hubo machete. Cuando el machete se astilló, hubo piedras. Cuando la piedra se rompió, hubo manos. El capitán, al caer, miró el cielo lechoso entre vigas y entendió que ese sitio no tenía salida para su orgullo. Mientras tanto, por el sur, los caminos se cerraban sin que nadie levantara una valla. En las laderas húmedas donde el café parecía dormir, alguien había tendido un lazo. El lazo no era de cuero, era de silencios, de atajos y de sombras. Vicente Guerrero, sombrero sudado y mirada que no se quiebra, escuchaba el monte como quien escucha un consejo. «Dicen que obedecemos», comentó alguien, ajustando el cincho de una mula. «Van a aprender a escuchar cuando les grite la sierra», respondió otra voz. El olor a hoja pisada subía como vapor. Bajo los encinos, en el hueco del pecho, una resolución: no retroceder. El primer disparo salió desde un tronco hueco, el segundo, desde una sombra que ya no estaba. La columna forastera dejó una línea dispareja de hombres que miraban hacia todos lados sin ver el peligro real: el suelo. Los mineros de un pueblo sin nombre bajaron a la llanura con el lomo curtido y la piel marcada por el fuego. «Chusma con machete», les habían dicho. Traían un petate cargado con jarros de barro llenos de pólvora, tapados con trapo y cera. Traían también esa piedra plana que protegen los hombros cuando la puerta escupe fuego. El portón, ennegrecido por intentos pasados, olía a madera chamuscada y promesas pendientes. Los realistas, desde lo alto, soltaron otra risa con cáscara de miedo. Carpintería. La carpintería ardió, la mecha prendió, la cera lloró y el jarro reventó la tranca con un bramido que hizo temblar a los que se creían de hierro. Cuando la madera cedió, entró primero el humo, luego la determinación,
Después el grito. Adentro ya no hubo burla, hubo carrera. En Oaxaca, Morelos puso en manos de herreros cansados un cañón con nombre de niño. No era belleza de fundición europea. Era un tubo tosco que olía a hierro recién parido. «Con eso no rompen ni una cerca», dijo el oficial al enterarse, y sopló la risa como quien aparta moscas. El primer disparo hizo trizas un silencio viejo, y el segundo abrió una costilla de la muralla. Los realistas contestaron con plomo ordenado, pero adentro el orden era otro. Cada disparo era un paso hacia adelante. Cada paso era el peso de un pueblo por dentro. Cuando la puerta cedió, los que juraban civilizar llegaron a las tripas de una ciudad que no los quería, y se toparon con un humo que no distinguía rangos. Aprendieron a retroceder mirando de reojo, miedo viejo en cara nueva. No hubo días sin cerros vigilando, sin cañadas afiladas como cuchillos de piedra. «Son campesinos borrachos», insistían en los cuarteles con olor a vino y papel sellado. Cada columna que salía a apaciguar regresaba con la ropa hecha jirones por los mezquites, los sombreros llenos de agujeros y la lengua rajada por la sed. En la media tarde, cuando el sol bajaba como un peso, sonaban 3 chiflidos y luego el monte se encendía. No eran muchos, eran exactos. Disparaban y se iban como si la tierra los tragara. Quedaban atrás botas sin dueño y banderas embarradas. En las noches, al fogón, el invasor contaba historias que olían a excusa. No se ven. Sí se veían. Eran el cerro, eran la piedra, eran el polvo que se queda en el paladar después del susto. En un vado de río, con el agua tibia corriendo sobre guijarros, los dragones realistas quisieron cruzar en orden perfecto. «Al trote», dijeron, brillando como monedas recién pulidas. Del otro lado, escondidos tras carrizos, aguardaban hombres con lanzas de asta larga, punta negra, listones amarrados como rezos. El primer caballo puso la pezuña, y el agua explotó en burbujas de plomo. Las lanzas entraron por la costilla del desfile. El río se volvió mezcla de sudor, cuero y sangre, con sabor a óxido en la boca. Los cascos resbalaron en piedra algoza. El sargento tragó agua y gritó al mismo tiempo, y entendieron que no iban a dar lección, iban a recibirla. En la orilla, una mano callosa volvió a cargar sin prisa, y el cerro de atrás, mudo, afirmaba la sentencia. A cada proclama de obediencia, una campana contestó desde algún pueblo colgado del aire. Traían desde Veracruz bandas de música, uniformes que cortaban el viento y un latín viejo en papeles con sello. Los cerros no leyeron nada. Las mujeres, al pasar las columnas, miraban sin bajarlo, con el cucharón detenido sobre el comal, el olor a nixtamal cubriéndolo todo. El invasor creyó que ese silencio era acatamiento, era filo. En cada choza, detrás de una puerta con madera humeada, había una cuerda de mechas, una bolsa de plomo, una determinación que no se come con discursos. Cuando el toque de Diana quiso despertar obediencias, la respuesta fue un amanecer con humo. Un humo que se metió en el corazón del desfile y lo volvió tropiezo. Les dijeron que en el norte el desierto quebraba a los tercos. Llegaron con la boca salada, confiados en que la sed inclinaba cabezas. Se encontraron con rancheros que olían a cuero y polvo, que no hacían ruido con las espuelas, pero sabían cortar el aire con una lanza. De lejos, las siluetas parecían arbustos. De cerca, eran decisión. Un golpe de mula levantó una nube, y dentro de esa nube, la muerte corrió a pie. No hubo fanfarria, solo el crujido de madera contra carne y el chasquido de pólvora que quema a medias y aún así hiere. El teniente, con la lengua hendida por la sed, entendió que en ese horizonte plano no se manda. Se sobrevive si el que lo conoce te deja. Esa tarde nadie les dio permiso. Hubo plazas donde creyeron entrar con clarines.
Encontraron puertas con marcas de uñas, paredes tatuadas con humo, altares con santos tiznados que miraban de frente. Se arrodillarán, prometió el comandante, clavando el sable en la tierra, como si clavara promesa. La tierra respondió con el tronido de un cohetón que dejó astillas en las manos de quien lo encendió, y miedo en los ojos de quien lo recibió. En el suelo, un charco espeso de aceite calentado a escondidas sirvió de espejo a una cara que prefería no verse. No fue trampa elegante, fue justicia áspera. Al retirarse, los realistas no llevaron prisioneros ni trofeos, solo un cansancio que no descansa, el aprendizaje tardío de que aquí cada esquina muerde. El invasor escribió cartas. El país obedecerá cuando vea el orden, decían, con la tinta extendiéndose por el papel como mancha de vino. En la Sierra Madre del Sur, la respuesta no tenía ortografía, tenía eco. Guerrero no firmó. Respondió desde cada cañada con tiros sueltos que parecían nada y eran todo. Los mensajeros españoles, con uniformes cortados a medida, llegaron a pueblos donde nadie sabía leer, pero todos sabían oler una mentira. El humo de las cocinas era más verdadero que el sello. Si obedecer es bajar la cabeza, aquí no hay cuello, murmuró un viejo, atizando la brasa. La sierra sacudió el hombro y se le cayó encima el desfile. Aprendieron en carne propia que el monte no defiende, ataca cuando lo provocan. Quisieron apagar la guerra con hambre, cercando ciudades hasta secarles la garganta. Cuautla resistió con tortillas que sabían a coraje y agua que estaba más cerca del barro que del río. Adentro, los niños crecieron 1 año en 1 mes, porque entendieron la palabra resistir sin que se la deletrearan. Afuera, los realistas contaron carpas, contaron balas, contaron días. Y no contaron con que los cerros enamoran al que se decide y asfixian al que duda. En la noche, las fogatas adentro olían a leña húmeda y a promesa, y los tambores afuera se fueron callando como se calla el que ve que no puede. Cuando rompieron el cerco, quedó el polvo, quedó el ruido en la memoria de los que juraron fácil. Quedó claro que no hay cerco que aguante a un pueblo en pie. Cada vez que España aseguró que México obedece, un pueblo entero cambió su respiración. Se alargó, se hizo lenta, como la de quien va a levantar algo pesado y sabe cómo no romperse. Entraron por veredas pensando que eran atajos, eran emboscadas caminando. A veces llovía, y el agua hacía que la pólvora se volviera caprichosa. Aún así, disparaba. Cuando no disparaba, el machete hablaba. Cuando no, el silencio. El silencio hizo más que 100 bandos con sellos. El silencio de un hombre que mira a otro a los ojos y no se aparta. Al final del día, la arrogancia tenía barro en las botas y el pecho lleno de agujeros pequeños que no salen en el parte, pero pesan más. Aprendieron el peso de una colina con nombre de nadie. Hubo puentes que se creyeron seguros, con arcos de piedra que habían visto pasar procesiones. Bajo uno de esos arcos, la mecha corría como gusano de luz. «Vayan», ordenó el mayor, sabiendo que el sonido del agua taparía el chasquido. Las cerraduras golpearon el empedrado, y la explosión abrió un segundo de día en la noche negra. La piedra tembló, y un grito se quedó colgando del puente, sin dueño. La columna intentó cruzar entre humo, pero una fila de sombras los recibió con plomo frío. Las manos mexicanas estaban firmes, las gargantas secas, los ojos clavados. Al otro lado nadie celebró. Simplemente recogieron la mecha gastada y la guardaron junto a la próxima. Porque el mensaje era claro. Aquí no se pasa sonriendo, se paga y caro. En las haciendas, en los patios de piedra con olor a cal, algunos criollos le debían la cena a la corona y la obediencia a su miedo. Los realistas se paseaban,
Contaban corredores, contaban hombres, y por encima de todo, contaban con el silencio. Pero la noche, que siempre llega, trajo pasos sin zapatos y sombras que no dejaban huella. Desde las tapias, un dedo en los labios, una seña, y el patio se volvió garganta donde el invasor tragó polvo. El sonido de un cerrojo viejo fue como un latido. Luego, otro. Hablaron los trabucos con su voz corta y basta. Cayeron 2, 3, y el resto aprendió a correr sin música. Las paredes, que habían escuchado órdenes toda la tarde, por fin escucharon la única orden que vale aquí: resistir. La arrogancia intentó cambiar de máscara. No venimos a someter, venimos a civilizar, dijeron los que traían reglamento en el bolsillo y cadenas en el gesto. Les contestó una sierra entera, con el idioma que entienden todos: fuego. Desde una cueva, el humo salió como suspiro que se hace trueno. En los llanos, los jinetes de manta cruzaron a galope tendido, lanza baja, ojos hacia donde duele. Indios, escupió un alférez, antes de que la lanza le desplumara la palabra. Eso se repitió en 100 lugares, con 100 nombres. Los parteaguas no estaban en los mapas, estaban en la voluntad. El invasor, con los dedos ennegrecidos, comprendió al fin que había entrado a una casa que no le pertenece, y que cada habitación tiene dueño dispuesto a defenderla con las uñas. Pensaron que decapitar líderes quebraría la columna. Colgaron nombres en plazas, tocaron trompetas sobre cadalzos, y la sombra de las orcas se alargó por las calles. Creyeron que eso doblaba rodillas. Vieron otra cosa: manos nuevas levantando las mismas banderas, nudos más apretados en las cuerdas de las mechas, ojos más duros detrás de los mismos sombreros. Cada vez que un nombre cayó, la montaña hizo eco con otros 10. No obedecemos, no era un grito, era una manera de caminar. En las casas, el olor a cera derretida se mezcló con el de la pólvora en la mesa. Se rezó, se lloró, se apuntó y se disparó. El invasor, con los dedos temblando al escribir el reporte, dejó sin querer una mancha que decía más que su carta: miedo. En los caminos de herradura, los mensajeros españoles creyeron que su velocidad era suficiente. Los esperó la paciencia, esa clase de paciencia que sabe contar pasos. A mitad de la vereda, donde el jacal proyectaba una sombra larga, una cuerda tensa a la altura de la rodilla, hizo el resto. No fue un juego, fue el monte cobrando. Al caer, descubrieron lo áspero de la tierra, el olor a hormiga aplastada, el sabor metálico del susto. Antes de ponerse de pie, el primer disparo les cerró la pregunta en la boca. Los papeles rodaron, las letras se mezclaron, las órdenes perdieron sentido. Al final del tramo, en una piedra, alguien raspó con un cuchillo una frase sin ortografía perfecta, pero con acento claro: aquí manda el cerro. Hubo un oficial que se jactaba de su sable valenciano, de su filo que parte la brisa. Llevó esa promesa a una cañada donde el viento no sopla sin permiso. Limpiaremos esta chusma en 1 hora, dijo, dando una palmadita al mango pulido. La cañada le presentó el polvo. El primer machete le abolló el orgullo, el segundo la hombrera, el tercero la idea de invulnerabilidad. La hoja española cortó aire y encontró troncos, piedras, golpes que no estaban en el manual. En el suelo, con la boca llena de tierra, supo que no era duelo de salón. Era el país entero empujando desde la pendiente. Cuando salió de ahí, lo hizo sin sable y sin esa frase que tanto le gustaba. Nadie en su tropa volvió a usar hora y limpiar en la misma oración. A fuerza de tropiezos, asumieron que el problema era el monte. En la ciudad, dijeron, mandaremos de verdad. Entraron a calles angostas con paso altivo, y los balcones se volvieron ojos, las azoteas, cuchillos. Barramos casa por casa, ordenó un coronel.
En la primera esquina, una puerta con madera chamuscada dejó salir una llamarada corta, olor a pintura quemada y a cuero. En la ventana, un cañoncito nacido de herrería rural habló una sola vez con la voz de 10. Los cascos golpearon piedra mojada y alguien resbaló, dejando un reguero torpe de sangre. La ciudad era laberinto con memoria. Cada patio tenía un ángulo que no estaba en el plano. Salieron, sí, pero más flacos de orgullo, y con el presentimiento que no se quita. Aquí y allá, el dueño es otro. En los valles templados, donde el aire huele a trigo, los destacamentos realistas intentaron cosechar obediencia a punta de pronunciamientos. Sembraron miedo en pliegos y recolectaron cerros encendidos. A la vista, campesinos con sombreros viejos, camisas manchadas de tierra y una calma que no se compra. Detrás, el rumor de una comunidad entera dispuesta a lo mismo, aguantar y empujar. Una mano se cerró sobre una culata de madera con un clavo salido. Otra sostuvo una cruz y un cuerno de pólvora. La primera descarga les hizo saltar el sombrero, pero no los pasos. El segundo intercambio les enseñó que el que sabe ponerse detrás de un maguey vive una guerra distinta. En el tercer asomo, el destacamento ya caminaba mirando el suelo. La frente, por fin, se baja ante el peligro real, no ante el papel. Se convencieron de que el océano los respaldaba, que los barcos, con sus tripas llenas de hombres y cañones relucientes, bastarían para recordar quién manda. Desembarcaron con el pasito seguro de quien puede volver al barco si algo sale mal. Pero las playas ajenas también tienen dueños. En las dunas, el sol peinaba de amarillo una intensidad que castiga. Entre los matorrales aguardaba el mismo país que los había masticado tierra adentro. El primer disparo salió desde una hamaca colgada entre dos sombras. El segundo, desde el hueco de una duna. El mar, a espaldas, sonó de repente como un muro. Aprendieron que no siempre hay barco cerca, y que a veces la marea sube de dentro hacia afuera. Se llama dignidad. A fuerza de golpes, comenzaron a pedir guías. Gente de aquí, decían, sin comprender que no se compra el alma con una bolsa de monedas. Los guías honestos no los acompañaron. Los vendidos los llevaron por veredas astutas hacia el filo, donde el error es una piedra mal pisada. En una subida de piedra caliente, el sol rajó labios y esperanzas por igual. La columna, hilera de hormigas con uniforme, sintió que el cerro la palpaba, y cuando el sudor les nubló los ojos, apareció el primer estallido, bajo, exacto, cruel. Cayeron los de atrás y los de adelante dudaron. La guía, ya lejos, se desvaneció como humo. Aprendieron que aquí la traición les sirve a unos metros, pero el cerro cobra a kilómetros. México no se vende, se defiende. En Guanajuato, las venas de los mineros no olvidaban el calor de los tiros subterráneos. Lo llevaron a la superficie. Se esconden entre paredes, acusó un brigadier, señalando las casas apretadas como dedos. Lo que no quería ver es que esas paredes eran, justamente, los dedos que apretaban el gatillo. Un hombre caminó con la espalda en llamas y una losa sobre los hombros, sin quitarse de encima la tarea. El portón rugió y del agujero salió una lengua de humo que olía a triunfo y a herida. Desde los balcones, una lluvia de piedras, de aceite, de coraje. Los realistas, con las orejas zumbando, abrieron la retirada sin admitirlo en voz alta. México les enseñó un aula sin pupitres, donde las lecciones se graban en la piel. Nos faltan hombres, escribieron a la capital, con letra apretada. No faltaban hombres, sobraban cerros. Mandaron más, con caras nuevas y risas trilladas. A cada tanto, el campo les corrigió el gesto. Son borrachos, repitió uno, mientras su monte anteojos se le resbalaban por la nariz sudada. En la primera descarga,
El vaso se le cayó y el arma le pesó como si tuviera dentro todo el plomo del mundo. Descubrieron que el miedo también huele, a cuero reventado, a caballo espantado, a pólvora que no seca. La madrugada los pescó con los ojos abiertos, viendo fuegos pequeños que parpadeaban en las lomas. No eran luciérnagas, eran promesas. En el siguiente amanecer, cumplieron. Cuando intentaron negociar, llegaron con la palabra perdón gastada y la palabra obediencia nueva, sin uso. Les contestó el sonido de un cerrojo corriendo bien atrás. No fue un no por orgullo vacío, fue un no por memoria. ¿Obedecer a quién?, preguntó una abuela, sin moverse de su sillón de vara. Afuera, el sol abría grietas en la tierra, y dentro, la mirada de esa mujer abría grietas en el discurso. A lo lejos, un gavilán en el cielo. Abajo, el reflejo de una bayoneta que ya no intimidaba. Se marcharon con la misma altivez con que llegaron, solo que ahora la altivez les pesaba. El cerro los dejó ir mirando, como se mira a un río que cree que manda y no sabe que termina en mar ajeno. No faltaron quienes sugirieron quemarlo todo. Si no obedecen, arrasamos, fue la bravata. Encendieron más de lo que querían. Cada casa humeante, cada patio negro, en vez de miedo, dejó una brasa en el pecho del que quedaba. Esa brasa hizo nacer 3 manos por cada mano quemada. A la semana, donde había ceniza, hubo trinchera. Donde hubo llanto, hubo puntería. Los que llegaron a destruir aprendieron que el fuego también se devuelve, y que en México el fuego aprende rápido a hablar el idioma de la justicia. La humareda que quisieron usar de cortina se les metió a los pulmones. Tosieron orgullo chamuscado, y el cerro, otra vez, contestó con trueno. Un día intentaron entrar por la madrugada, cuando la niebla hace que el mundo sea un cuarto sin paredes. Creyeron que el sueño era un aliado. Lo que entró por la niebla fue el filo de 100 cuchillos que no dormían. A media calle, sus botas hicieron ruido de agua en charco. En las azoteas, los pasos mexicanos hacían ruido de algodón. El primer tiro vino con olor a cera y a maíz, como si la cocina y la pólvora fueran la misma cosa. El segundo les pegó donde duele a quien manda, en la frente de la certeza. De regreso, contaron bajas y descubrieron que la niebla no tapa el respeto. Se dejaron de metáforas y empezaron a hablar bajito. Quien se burlaba la noche anterior, esa mañana hablaba con la boina en la mano. Hubo también un puente de madera sobre un arroyo claro, que parecía inocente. Por aquí a mediodía, decidieron, porque el sol en la coronilla parecía compañía. No contaron con el brillo de una gota de aceite sobre la tabla más lisa. Los cascos resbalaron. La columna se desordenó sin permiso. Desde el matorral, la descarga fue como una ráfaga de insectos enfurecidos. El agua se llenó de astillas y de gritos con acento peninsular. En la orilla, una figura con sombrero ladeado y guarache ajustado respiró hondo la mezcla de humedad y pólvora, y no sonrió. Volvieron de ahí con el uniforme chorreando y el orgullo calado. Aprendieron que aquí hasta el agua tiene dueño, y que el dueño dispara cuando tiene que hacerlo. Traigan el cura, exigieron en un pueblo de tejas rojas, creyendo que el rezo alineaba conciencias. El cura llegó, sí, con la sotana marcada por el polvo del camino y los ojos de quien ya enterró a 2 por día. Obediencia, repitió el oficial, como si la palabra fuera llavero. Justicia, dijo el cura, con la voz hecha de misa y de monte. El oficial se mordió la lengua, y su risa, esa que había practicado, se escapó por una rendija. Afuera, en el atrio, un niño tocó la campana con furia, y el bronce se partió en un grito que hizo bajar a los cerros. Llegaron a pie, en silencio. Cuando dieron la cara, la conversación cambió de idioma. El nuevo idioma ardía y cortaba.
No hubo latín que hiciera de escudo. En la sabana, el viento parece jugar a empujar. El invasor quiso usarlo de socio. Desplegó banderas, ordenó líneas, pidió que el aire le limpiara la marcha. El aire no limpia heridas, las abre. De pronto, un remolino levantó polvo, y dentro de ese polvo, los jinetes mexicanos fueron sombras con dientes. La lanza llegó primero que la sorpresa. No hubo tiempo de formar cuadro, porque la sabana no espera a nadie. El olor a pasto aplastado, a sudor de caballo, a cuero caliente, se mezcló con el sabor ácido de una verdad. No se manda donde no se conoce. En el borde del campo, un anciano miró el impacto con los brazos cruzados. Eso, dijo, no hacía nadie. El viento se llevó la palabra y se la trajo al invasor como bofetada. La montaña guarda secretos, y uno de ellos es el eco. Cada bala que dispararon los españoles volvió con una respuesta más baja, más cerca, más honda. Se escondieron, acusaban, sin admitir que lo que pasaba es que no los encontraban, porque no querían ser encontrados. Una noche, el eco les devolvió su propia risa, pero quebrada, amarga, sin dientes. Obedecen, se burlaron de sí mismos, sin saberlo. El fuego apareció donde menos esperaban, en la base de su tienda, en el borde de su sueño, en el recuerdo de su casa lejos. Despertaron entre humo y aprendieron a dormir vestidos, pero el sueño ya no regresó igual. El cerro se lo había llevado como trofeo. Por más que cambiaron de ruta, los esperaba la misma enseñanza. Tuvieron que confesarlo entre dientes. No eran bienvenidos. Y no por capricho, por memoria de agravios que ya no se iban a repetir. El uniforme nuevo comenzó a parecerles disfraz viejo. La espada, un pedazo de metal que pesa más que sirve. ¿Cuánto falta?, preguntaban sin mirar al que mandaba. Faltaba lo que siempre falta para el que llega sin respeto: aprender y pagar. En los pueblos, el sonido de la risa volvió, pero en otro tono. Era la risa de los que se miran al espejo después de aguantar y se reconocen. Era una risa que no humilla, afirma. En ella estaba el país entero. Un país que se levantó desde cada cerro con pólvora. Cuando por fin sus cartas cambiaron el verbo y comenzaron a decir resistieron, ya era tarde. La montaña les había cambiado la gramática. Los mismos que un día levantaron la copa para brindar por la obediencia del país, ahora bebían agua con la mano, mirando hacia atrás cada ruido. El barro se comió las filas. La selva les enseñó que la humedad entra por los huesos. El desierto, que la sed manda. La lluvia, que no se le grita. El cerro, que manda quien aguanta. Guardaron sus banderas para que no se ensuciaran más con polvo mexicano. Las sacaron solo para marcharse por donde vinieron, con menos peso en la mula y menos soberbia en los hombros. Quisieron dejar último escarmiento, un pelotón, 3 órdenes, una descarga a la nada para que sonara a que podían. Esa pólvora, desperdiciada en el aire, olió a rendición encubierta. Al día siguiente, la loma contestó con un disparo que sí tuvo nombre y apellido. No hubo parte oficial que lo recogiera, pero en el pueblo quedó constancia en forma de historias contadas al fuego. Los que llegaron a mandar se fueron obedeciendo la montaña, dijo uno, cortando la tortilla con la mano. Nadie discute con la loma cuando la loma habla. Y aquí habló mucho, habló fuerte, y habló con el acento de un país que decidió. Las botas españolas, que al principio sonaron marciales, terminaron con ruido de cansancio. El brillo se fue quedando en el camino, como piel de serpiente después de la muda. En los cuarteles que montaron y desmontaron, el olor a cuero dejó paso al de ropa mojada, miedo, sopa rala. Nos subestimamos, musitó uno, sin que nadie quisiera escuchar la verdad desnuda. No era nos, era me. Me creí dueño de una casa ajena.
Ese reconocimiento tardío no les devolvió las plazas perdidas ni los nombres que se les fueron de las manos. Solo les quedó el camino de regreso, y en él, cada cerro mirándolos irse con la misma paciencia con que los esperó venir. En las paredes, en el humo, en los patios, quedó el rastro de una lección. No se aprendió con discursos, se grabó con pólvora y silencio. Los que vinieron seguros de desfilar encontraron que cada metro era deuda. Pagaron con sangre, con cansancio, con un trozo de su voz. Los que defendieron, sin uniforme ni banda, sin permiso ni perdón, guardaron su cansancio en los huesos y su orgullo en la mirada. El país no se volvió altanero, se volvió claro. España aseguró que México obedece. México respondió desde cada cerro con pólvora. Y cuando el humo se asentó, quedó la línea gruesa de una verdad que ya nadie borra. Aquí no se entra gratis.